Kain na? Kakain na sila? Yun no, kakain na. Ciao, ciao. Kapag ganito yung mga aso, pag gumagalaw yung ano yun, excited. Ano, kain na? Kain na? Sumasagot yung muneng. Kain na? Uy, no. Happy. Kain na? Ha? Plain. Plain. Sit. Sit. Koala. Yung koala yun, nandun sa dulo. Oh. Excited nang kumain na. Plain, kain na? Happy. Happy. Ayun, si Happy. Koala. Sa dulo si koala. Kamukha niya kasi koala eh. Tapos panggulo yung mga pusa. Happy. Happy. Koala. Ayun.